Dans un ancien village niché au cœur de la savane africaine, vivait un vieux sage nommé Malwa. Connu pour sa sagesse inébranlable, il attirait souvent les jeunes de la communauté avides de conseils sur la vie, l'amour et la survie. Malwa avait choisi une vie simple, vivant dans une cabane en argile ornée de motifs tribaux, symbole de la riche culture ancestrale. Chaque soir, autour d'un feu vacillant, les villageois s'asseyaient en cercle pour écouter ces récits inspirants qui évoquaient le souffle des temps anciens. Un soir, alors que la pleine lune éclairait la savane, Malwa raconta l'histoire d'un jeune lion nommé Nkosi, qui rêvait de devenir le roi de la jungle. Nkosi était hardi et ambitieux, mais également impatient et impulsif. Un jour, il défia un vieux lion du clan, pensant que sa jeunesse pourrait vaincre l'expérience. Comme le raconte le sage, l'ancienne bête accepta le défi mais, plutôt que de combattre, il engagea Nkosi dans une course à travers la savane. Le jeune lion, dans sa hâte, ne vit pas le terrain accidenté et tomba dans un ravin caché sous des herbes hautes. Lorsqu'il fut sauvé, le vieux lion lui dit « La force ne réside pas dans la rapidité ni dans l'éclatante bravoure, mais dans la sagesse de comprendre le monde autour de toi. » Cette leçon gravée dans le cœur et l'esprit de Nkosi lui permit de devenir un jour le grand roi qu'il aspirait à être. En terminant, Malwa regarda son auditoire et murmura « Comme Nkosi, nous devons apprendre à écouter le souffle du vent et les murmures de notre terre. La sagesse est notre véritable force. » Cette histoire ne se voulut pas seulement un conte, mais une invitation à voir au-delà des évidences. Et à valoriser la sagesse dans un monde où la force brute est souvent célébrée. Les villageois, illuminés par ces mots, se dispersèrent cette nuit-là, emportant avec eux une réflexion profonde qui les accompagnerait bien au-delà de l'aurore.